Khulumka ani mung Swarghasri Debbarma Shikang puilano paiplaya hambai yaphar namuchungo Karbook Press Club ni joto adong tai Kowaiphang amchaini luku rokno haphabjagi langma chojanai takuk okra birmoni Tripurani mangkuthi norutuk thani norokni je chaitokmu norokni je phan sotoni bachamung abono belaikhano hambai tai ani khulumung ang norok jotono yapharo o birmani jorao takuk okrani nukhungi borok rokni gana thangi norokni bachamano borokni bagi chaitokmungno khulumung yapharo tai belaikhe hambai norok jotono paiplaya khulumung Khulumka ani mung Swarghasri Debbarma Shikang puilano paiplaya hambai yaphar namuchungo Karbook Press Club ni joto adong tai Kowaiphang amchaini luku rokno